Telegram социал машанехь видео араяьлла, Францера депортаци йинчул тӀаьхьа лаьцна Нохчийчу дӀавигина Гадаев Мухьаммад гойтуш. Иза яьккхина, лаьцнарг могуш ву, цунна даймахкахь цхьа а кхерам бац алархьама. Гойтуш воцчу стага ламеш тӀехь йоккху видео, Гадаев шена цӀеххьана гина кеп хӀоттош. Диалог иштта ю. Хьо вац, хьо вайна, ваьккхина, вийна бохуш ма ду дуьйцуш. Оцу кареш ваций, вайна вуй, хууш ваций. Хьо Гадаев Мухьаммад ма ву, дийна ма ву, вуй. Йиттан цхьаммо хьийзина. Гадаевн юридик гӀо кховдийначу адвоката Цветков Семёна дийцира тхоьга кхаарин дийнахь, оханан беттан 14-чохь, шена иза ТӀехьа-Мартан кӀоштан полицехь гина аьлла. Цо бахарехь, дегӀа тӀехь гуш цхьа а лар ца хилла цунна гӀело йина ала. Амма Гадаевс кехат чу делла, шена Цветковгара накъосталла ца оьшу аьлла. Пачхьалкхан Думин спортехула йолчу комитето къобалйина Американ Цхьаьнатоьхначу Штаташа санкцеш кхайкхийна футболан «Ахмат» клуб гӀуданех мукъаяккхар а, цунна пачхьалкхан бюджете йолу финансийн гӀо кхачор а. Цхьаьнатоьхначу Штаташа санкцеш кхайкхийначул тӀаьхьа спонсорш боцуш йисина «Ахмат» клуб, оцу комитето бахарехь. Стохка гӀуран беттан юьххьехь Американ Цхьаьнатоьхначу Штаташа адамийн бакъонаш талхочу Нохчийчоьнан куьйгалхошца доьзна Магнитский санкцийн глобал тептар язйира футболан «Ахмат» клуб, латархойн «Ахмат» клуб, Кадыров Ахьмадан цӀарах йолу фонд.